A Cabadil a Gardiog. Na Laochra. Is sin leach ele a hit chonach an ár an lá sin. Da hit mak logacaun, agus seachtar mak chiilte, agus seachtar mak ria lochlin, a hánig chun cuidacin leis na Fianna. Nóir a bhí an cá hart hiúil an bhaintir a bhí beo an naun agus an naul fud park an ár ag cuarta I measc na maríomh gach duine a có thóir a gáde agus an Gaelta féin. Deire hir casag oscar ó sin bocht, agus na sraháin fola mór hémpel a chirp. A scia bhriste le na héamh clé, agus a chliamh fós in nóid na láimhe deise aige. Rinne oscar iirecht báis is batha le na láimheas a híne chuig a ahir, agus nuair a chunig an tathir de leg sé uil as. Tá áthas orm a ahir go bhfuil sláán sa oscar bocht. An sin a tháinig cuilte agus dír sé go mórdneach agus go cansa cé an chuí a raibh sé. Agus sé an freagra a thug sé Táim go díreach mar ba bheith leat mé bheith a chuilte. A chunig cuilte mar a réab agus mar a stíl slá ón ardrí corp gal, glé gal, oscar, dóid sé os ard a hín. A oscar tar scartha ó na Fianna fasta, agus beg deire leis na Fianna féin ón lá bránach seo amach. Cuir cuilte agus ó sin colin oscar saun scithe. Chrochadar lo agus thugadar go dtí connacht mín réig glas nó go mhuinidís an céad de. Ní raibh an irid is lehead de bhuise gá cholin, ósal, séir daonig, gan a bheith gunta. Bhí na Fianna eile a cuine a gcuidmach an ratharacha, an Gaelta agus a Garde, agus a cloisint dóibh gur leagog oscar san ár códar chun dras Cainte a dhéanamh os a thion. Deire hir hawl facas fion ag teacht chúcha a níos an connacht. Dólig gach naon go móinte mórdneach dó, ach níor thug sé éon ard ortha, agus suas leis dó scetáin go dtí an áid ina raibh oscar na narm néir is na grua lámh ina lí go fonn. Agus nuair a chunig sé mac a bhic ina chorpáin, agus nuair a dhearc sé óig sias na sreatha cuirpeile, de hawa agus de rawan a bhíon, leg sé gár Cainte as a bhuineach na frasa deor as na clocha glasa. Mac ma bhic, le má líg sa fion, ná cé an trua géir mar atár. Tá ma chrí ag chorí nos chrí fia. Agus táim fán trélag I de dhéag agus I néag na bhíon Éireann.
Tá gacrod fónta san sail seo buinte diamanis. Och a chónó. Nóair a chólaid oscar an Caine géir cráte sin do ghuain sé a thuaile, agus dimig an dé as. Agus an méad den na Fianna a bhí fáca tar éis an áir, agus an coscar do legidar trí gártha gil in é dhéag a churach bric as gach gleann agus cunini as gach conig céir. Rinneadar oig mhór dó, rá gabhra freicéile gó marhuig, agus is an sin atá sé ina lí ábhail rí.